Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua gen ding pen FIFA World Cup 2026 round of 16 ah a muhnop mahmah ding cia video zong i bawl khit Spain Portuguese puai hi na. I puai pen tu zingsang tung nai 1 le langa kisui hi na, zong muhnop mahmah. Ai a nga la bangci dia i upmawh zah i veva dan lai tak lo bang hiam ciang ni ua zong themthem bang, tawmtawm bang kitheng pian lo kilawm maw, a khialh ding uh la lau kawmkawm ahi hanga la i taisit khawng kimawl kawmkawm veve ci dan hi na. Tua amau i kisuina i position dante tawm khat gen sung masa leng. Ball position a pen Portuguese na 45 khawng bek hi na, Spain bang 55 hi ding. Tua cianga kung bang a sut uh bel a sut limlim Portuguese pen 10 vei sut hi na, tua na lak tua lai-a nih vei bek kung bang tua kisan hi na, tua sung pana goal ngah zo lo mah hi na, minute 90 val sung suina uh a nih vei bekbek Portuguese bang hi na, kung bang sung sut uh hi na. Tua zong a kung bang gel tok uh la hoih veve maw hi na. Portuguese kung bang pa bang Costa bang hoih mahmah. Tua lo tua kei le pawlkhat zong a goal dekdek cin hi na. Portuguese nih vei bek sut, kung bang sut. Tua ciang Spain leuleu hi na, level 15 vei bang hi na, a sut limlim 15 vei sunga guk vei bang kung bang tawh kisan hi na, tua sung pana goal khat ngah mah hi na. Tua hi na, a position, ball position bel kitam khai gawp lo ahi hanga hi kung bang a neh zaw a sut pen a bel kikhai pian veve hi na. Portuguese ten nih vei khawng bek kung bang tawh kitanga sut maw, tua lo Spain ten bel guk vei bang sut uh. Tua hi na, tua sung pana goal khat ngah hi na, a puai sungah zong en leng pen Spain te a te lauhuai thei mahmah maw hi na, penalty kuan sung khawng a kipiak teu cih dan lauhuai thei mahmah. Tua lo Portuguese lam pan zong Nuno Mendes hi na, gamla, a pua lam pana sut khat bang zong bel kung khuam kha cih dan khawng maw hi na, a lauhuai zong om veve. Ahi hang a tawpna kung bang sungah goal a khum Mikel Merino i a chengpu maw hi na, minute 90 khit. Tua a kisui dan uh zong kigoal zo nawn kei le kilawm, a chengpu ah, a chengpu suisuak thei cei cih laitaka um maw lo a, hi Spain ni biapa i a mi laih, a mi khek a man sawk ve maw hi na. Tua hi na Ferran Torres le Mikel Merino a lut thak tegel i siamna tawh Mikel Merino in a minute 90 a chengpu minute 1 ah tua Spain te a ding quarter final a kahsak ding goal pen khum uh hi cih tua hi na. Cristiano Ronaldo pen amah hi tua puai khit ciang amah pen hi international a gam tawh kisai a puai suite pen a man ta ding maw hi na. Cristiano Ronaldo a ding pen tua pen a puai nunung hi ding. Mailam a World Cup tawh kisai a Portuguese team a pen Cristiano Ronaldo pen kimu kha nawn khol lo ding hi cih hi na. Tua puai a zong hi cian leng pen Spain mah hoih zaw maw, a hoih zaw Spain mah in a, a zawh tak mahmah ci leng ni na, Spain mah in a goal khat goal pen tawh zo. Spain pen tun quarter final kah hi na, USA le Belgium a zo tawh kimu ding hi na. Spain in a tua bang a Nation League final ah Portuguese penalty tawh a lel uh pen tun maci puai mate, lungkim lohna puai ci keng maw. Maci puai sut keng na Spain in a Portuguese pen goal bem goal khat tawh zo hi. Hi na Cristiano Ronaldo te pawl, Neymar, Croatia, Modric te pawl mate, amau bel khitui tawh tun paritate mamang phang khak uh ci ni hi na. Mailam ah amau pen amau i a gam team a mate, Modric bang hi leh Croatia, Neymar bang hi leh Brazil, tun Portuguese ah Cristiano Ronaldo Tuate na pen mailamah amau in gam tawh kisai ah sui nawn lo ding, tawlnga ta ding uh. Ina ei bawlung ukte zong gam puaite sui ciang hihte pen kimu kha nawn lo ding hi. Ina banga amau cih dan le the legend le the future a kisuina the future tena goal bem goal khat a zo hi cih tua video a tawm a bawl hi ni. Lungdam ei le.